Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 676 сомында мерлыко юртъёс шаерамы тупатэмын луозы «Большой ремонт» ӵектос улсын. Дэбес шоръёзо школа но соос пӧлын. Нош онкология элькун диспансере выль эмтӥрлык вуиз. Микроскопъёс эскеронъёсты вылӥ ӟечлык ортчытыны луонлык сётозы. Ижкарысь мерлыко транспортын туннэ аспӧртэм тӥрлыклэсь ужамзэ эскеризы. Табере билет дун понна тырыны камерае гинэ учконо луоз. Нош шаерысь школаосын дышетскисьёс гурт удысъя эскеронъёссэс шараязы. Ижкарын «Юннат» нимам вожвылъяськон ортчиз. 676 сомында мерлыко юртъёс элькунамы тупатэмын луозы «Большой ремонт» ӵектос улсын. 500-зэ со пӧлысь туэ быдэстыны кулэ. Дэбес шоръёзо школа но отчы пыртэмын. Та дышетсконнилэсь одӥгзэ корпуссэ быдэсак выльдозы. Та вакыт тупатон ужъёс сэрен школалэн дышетскон радлыкез воштӥськиз. Дэбесэ вуылӥз Вероника Ваулина. Со причастие, со глаголлэн но прилагательнойлэн нылпизы. Дэбес шоръёзо школаын кыкетӥ сменаын дышетскисьёслэн уроксы мынэ. Дышетӥсьёс уж доразы 8 час ӵукнаысен 8 час ӝытозь. Таӵе ужан радлык воштӥськиз туэ дышетскон арысен. Уго школалэсь одӥг корпуссэ тупатон-выльдон ужъёслы пытсазы. Пиналъёс табере кык сменаен дышетско. Кыкетӥ сменаын секытгес, малы ке шуоно, график ваньмыз сбился. Вазь султоно, кружокъёсы мыноно. Берозь дышетсконо? Бен. Дэбес школае трос гуртъёсысь дышетскыны вуо. Соосты табере вазьгес ваёно. Школаын интыласянь но шугъяськонъёс кылдӥзы. Урокъёсты ортчытыны классъёс уг тырмо, сюлмасько дышетӥсьёс. Нырысетӥ сменалэн иземез ке потэ, шуомы, кыкетӥ смена лыктэ ке, соос вазьгес вуо, тоже кырын соос возьмано луо. Таиз смена-то школаысь ӧз на поты, нырысетӥ смена. И соос кырын сыло. Нуназе бере ужан кутскиськод. Ма со, нуназе бере ӟигар быре ни кадь, а соос лыкто ай дышетскыны. Ӝытпал тоже, ӝыт адямиос шутэтско ини, а соос ужало на. 10 минут тямысэ быре урокъёсмы. Куректонзы кемалы ӧвӧл. Кык сменаен дышетсконзы Выль ар бере йылпумъяськыны кулэ. Дэбес школалэсь та юртсэ «Большой ремонт» ӵектос улсын выльдо. Школалэн кивалтӥсез Галина Опарина тодаз вае: кылем арын одӥгаз классын быдэсак вӧлдэт куашказ. Ярам ай, пиналъёслэн дышетскон нуналзы йылпумъяськемын вал, шуэ кивалтӥсь. Та учыр бере ик та юртэз элькун программае пыртӥзы. 400 интылы чаклам корпуслы 50 ар. Одӥг пол но татын ремонт лэсьтэмын ӧй вал, капитальный ремонт но вообще татын ӧй на вал, та корпусын, и со рано или поздно ведь со изнашивается. Татын тупатозы отоплениез, татын тупатозы укноосыз, татын тупатозы чердачное помещение, вот полностью капитально. Та дыре юртлэсь липетсэ воштон ужъёс мыно. Нош оглом тупатон ужъёслы 13 миллион манет висъямын. «Большой ремонт» ӵектос улсын Дэбес ёросын тямыс мерлыко юртъёс выльдӥськозы. В первую очередь включались объекты, которые уже требовали, прямо необходимо было провести ремонт, устранить в первую очередь аварийные ситуации. Сегодня у нас уже три объекта сданы в эксплуатацию. В ближайшее время планируем ввести в эксплуатацию районный дом культуры и до конца года отремонтировать ФАП и школу. Дэбес школалэсь та юртсэ тупатонъя бадӟым но паськыт ужъёс азьпалан на, али пичи люкетэз гинэ быдэстэмын. Озьы ке но, нылпиос но дышетӥсьёс оско: ваньмыз дырыз дыръя йылпумъяськоз. Выль арысен капчиен шокчозы, выльысь одӥг сменаен дышетскозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарын рос-прос тупатъян ужъёс бере куать нылпи сад ӧсъёссэ усьтӥз ни. Та ужъёс но мынӥзы «Большой ремонт» ӵектос улсын. Оглом 36 дышетон учреждениез выльдыны чакламын вал. Та вакытлы тупатэм 23 нылпи сад но куинь дышетсконни пиналъёсты пумитаны быгато ни. Шоркар администрацилэн ивортэмезъя, ужъёс ар пумозь мынозы на. Туэ ик 60 нылпи садъёсын но школаосын укно-янакъёсты воштыны чакламын. Александр Бречалов тазалыко улонлы сӥзем Россия форумлэн ужаз пыриськиз. Вераськон мынӥз калыклэсь тазалыксэ юнматон, та ужез интыосын азинтон сярысь. Элькун тӧро шаерамы быдэсъяськись мерлыко ужпумъёсын тодматӥз. Федерал ӵектосъёс улсын элькунын стадионъёс, ГТО площадкаос, физкультурая но тазалыкез юнматонъя центръёс но, йӧ дворец но бассейн, куасэн бызьылон центр но база лэсьтӥсько. Удмуртиын оглом 4000 пала спорт огъет. Со сяна, культура юртъёс выльдӥсько, кванториумъёс лэсьтӥсько. Пиналлы но бадӟым муртлы тазалыко улонын ассэ шедьтыны луонлыкъёс вань. Но со тырмыт ӧвӧл на. Та ужпумез котыр ласянь учкыса быдэсъяны кулэ, пусйиз Элькун тӧро. Нош онкология элькун диспансере выль эмтӥрлык вуиз: 17 микроскоп. Берлозэ та эмтӥрлыкез 13 ар талэсь азьло выльдӥзы. Выль микроскопъёс эскеронъёсты вылӥ ӟечлыко ортчытыны луонлык сётозы. Со сяна, соос цифра амалъя ужало бере, элькунысь потатэк федерал яке кунгож сьӧр клиникаосысь визь-кенеш басьтыны луоз. Нош азьланяз ужан тӥрлыксэс вылезлы воштыны но генетика эскеронъёсты радъяны малпало. Али соосты Удмуртилэн палэназ ортчыто. Нош ОРВИлэн вакытаз, мемен ӵошатыса, кык арнялы вазьгес кутскиз вакытэз. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэ: ортчем арняе шаерамы 9000-лэсь ятыр адямиос висьыны кутскизы. Котькуд кыкетӥез со Ижкарын улӥсь. Но пусйыны кулэ мукетсэ но: Роспотребнадзорен сётэм лыдпус эпидгожлэсь 18 процентлы улӥын. Нош лаборатория эскеронъёс шараязы: дорамы парагрипп но риновирус инфекция кузёяське. Ватсалом на, шаерамы грипплы пумит вакцинация азьланьтӥське. Роспотребнадзорын пусъё: вакцинаез дунтэк пуктыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Со понна улон интыя поликлиникае вазиськоно. Ижкарын вужмем лифтъёсты воштыны куриськонъёсты кутон азьланьтӥське. Трос квартираё юртъёсын улӥсьёс соосты субсидиос счётын выльдыны быгато. Улосвыл программая лифт дунлэсь оглом 20 процентсэ берыктыны луоно. Нялтас вераса, туннэ шаерысьтымы улон коркаосысь 2000 лифтъёсты воштыны кулэ. Соосты 25 арлэсь кема ужато ни. Программа ассэ умоен возьматӥз ке, солэн ужан дырыз йылэтэмын луыны быгатоз. Та уже пыриськыны быгато вань трос квартираем коркаос, кудъёсызлэн лифтъёссы али воштон калэ вуэмын. 25 арлэсь кема ужало ни соос, и соосты 2020-тӥ арозь воштыны кулэ. Быгато оглом 20 процентсэ котькуд договорлэсь, котькуд лифтлэсь, шуом, берыктыны. Вазиськыны кулэ соослы, кинлэн вань луонлыкез, кинлэн люкамын коньдонзы, кудъёсыз али дась сыӵе воштӥськон лэсьтыны. Нош Ижкарысь мерлыко транспортын туннэ аспӧртэм тӥрлыклэсь ужамзэ эскеризы. Табере билет дун понна тырыны камерае гинэ учконо луоз. Визьмо тӥрлык адямиез тодмаса, солэн картаысьтыз уксёзэ басьтоз. Но ваньмызлэсь уз, верало ИПОПАТын. Таӵе амалъя билетлы дун тырыны одно соглаш луэмдэ вераны кулэ. Со сяна, тӥрлык но эскерем-чакламез кулэ каре на. Та ужлы эшшо ӝыны ар пала кулэ луоз. Собере таӵе ымнырез тодмаса дун тырыны луонлык кылдытэмын луоз вань кар транспортын. Нош мукетыз бадӟым воштӥськон Ижкарысь аэропортын. Табере дорамы но бадӟым самолётъёс пуксьыны-лобӟыны быгатозы. Туала самолётэ 737-800 Боинге интыяны луэ 189 адямиез. Со сярысь аслаз мерлыко вотэсъёсаз ивортӥз аэропортлэн кивалтӥсез Александр Синельников. Боингъёсын Ижкар аэропорт нырысьсэ ужаны кутскоз. Аэропортлэн кивалтӥсезлэн верамезъя, уж та дырлы рос-прос радъямын ӧвӧл на, соин самолётъёсты ӧжытэн лэзёзы. Элькунлэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэз туж паськыт пусйыны чакламын. Ужрадъёслы кутскон сётэмын луоз 4-тӥ шуркынмонэ Глазовын. Отын «Удмуртия огазея» нимам бадӟым шоу ортчоз. Чакламъёсъя, 400 пала адями отчы пыриськоз. Тунсыко но чебер адӟытонэз учкыны быгатозы шаерын вань улӥсьёс. Уго отысь адӟытонэз милям телеканалмы возьматоз но сайтамы интыямын луоз. 50 миллион манет тыр грантъёс утэмын Удмуртиысь проектъёсын Президент фондысь. Асьсэлэсь проектъёссэс ӵектэмъёс 149 вал. Вормисьёс пӧлын элькунысь вань каръёс но 11 ёросъёс. Одӥгез грант утэм проект — «Гурт адями». Со «Удмурт дунне» газетлэн но Удмуртиысь журналистъёслэн союззылэн ӵектоссы. Табере усто гурт адямиослы шараям но данъям сяна, мерлыко рекламая конкурс, туспуктӥсьёслы мастер-класс, гурт ужпумъёсъя кенешон но трос мукет ужрадъёсты ортчытыны луонлыкъёс кылдытэмын. Ватсалом на, та нуналъёсы выльысь Президент грантъя конкурс ялэмын. Проектъёсты куто 25-тӥ шуркынмонозь. Вормисьёсты ялозы вуоно арын тулыс. Мар пайдаез вань пыштурынын, нош колорад пычыослэн кыӵе пӧртэмлыксы, кыӵе картовка тужгес но удалтоз асьме шаерамы. Таӵе пуштросо эскерон ужъёсынызы пиналъёс тодматӥзы «Юннат» нимо элькун вожвылъяськонын. Конкурсэз радъяло Ижкарысь гурт возёсъя кун академия но быгатӥсь пиналъёслэн тодонлыкъя «Тау» улосвыл центрзы. Вань-а пайдаез та вожвылъяськонлэн, Борис Петров вералоз. Картофель — важнейшая продовольственная, техническая и кормовая культура. В народе её называют вторым хлебом. Кыкетӥ няньлэн пӧртэм кидысъёсыз сярысь эскерон уженыз тодматэ Регина Иванова. Шаркан ёросысь Балтач школаын дышетскись дышетсконнилэн бакчаяз куать пумо выжыысь картовка мерттӥз. Тулысысен сӥзьылозь эскериз, кыӵе выжы тужгес но тупа асьме шаерлы. Будӥсь агрономлы юрттӥз дышетӥсез но. Нимысьтыз сложностьёс ӧй вал, ми мерттӥськом, серебен эскеряськом, будэтӥськом. Ну, секытэз, наверно, улӥськонэз, вот, гужем улэ милям. Потому что, ну, зорок вал куазь, и сорнякъёс всё пото, пото, пото. Кроме того, как он урожайный, он какой? Рассыпчатый этот картофель, да? Да, отличный вкус. Региналэн эскеремезъя, тужгес но удалтоз «Спиридон» выжы картовка. Чапак со зоро куазез но чидаз, ӧз сисьмы, шуэ Регина. Ӵошатыны будосъёсты сьӧраз но вайиз. Ваньзы будэто картошка, но ваньмыз уг тодо, кыӵезэ выбрать карыны, мерттыны. Соин ик мыным луиз туж интересно, кыӵе картошкаез умойгес мерттыны милям местаосмы. Мынам потэ мукет емышъёсты эскереме, кыӵеесь соос луо, картошкаез тодӥ ини, табере мукетъёссэ. Юннат элькун вожвылъяськонэ ёросъёсысь но каръёсысь 50 пала дышетскисьёс пыриськизы. Агрономия сяна, соос мукет пӧртэм ужъёсынызы тодматӥзы: эмъясь будосъёслэн пайдалыксы, сяська мерттон но будэтон, муш вордон но мукет удысъёсъя. Дунъясьёс будӥсь тодосчиосты юанъёсын пӧсекъятӥзы. Шумпотымонэз, уноез дышетскисьёс улонзэс гурт удысэн герӟаны малпало. Ми доры лыктыса, тани, шуом, агрономлы поступить каризы ке, соос та ужзэс азьланьтыны быгатозы. Малы ке шуоно, тӥни та научной ужъёсыз, со ведь не озьы ӵаляк гинэ уг луы, кык-куинь ар ке но сое ортчытыны кулэ. Вот тӥни соин ик соос ми доры лыктыса, азьланьтыса, уже соос собере быгатозы дальше ужзэс пыӵатыны, шуом, ини производствое. Та ужрадысь пиналъёс Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскыны мылкыд каризы ке, пырыкузы 10 балл ватсаськоз на. Нош тужгес но устоез вуоно арын Россия вожвылъяськонэ мыноз. Буквально на прошлой неделе в Москве прошёл конкурс всероссийский по итогам прошлого года, и ученица Игринской школы номер 4 заняла второе место. И, кроме того, победители и призёры республиканского конкурса «Юннат» войдут в реестр одарённых детей Удмуртской Республики. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Дорамы лымы вуэ, иворто куазез эскерисьёс. Ӵуказе, 16-тӥ коньывуонэ, нунал зоръёстэк ортчоз но тӧласькоз, со ик куазез но воштоз. Соин ик покчиарняе, уин но удмуртарняе нуназе лымыялоз. Шутэтскон нуналъёсы уйзэ температура нольлэсь улӥе лэзиськоз. Соин лымы шобырет но кылдыны быгатоз. Нош мукет арнялэн кутсконаз выльысь шуныт кариськоз, зороз. Таӵе иворъёс вайиз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.